Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los qhia txog ib tsob tshuaj no rau nej tau paub. Tsob tshuaj no kuv tsis paub lub npe xyov hu li cas tab sis mas yog ib tsob tshuaj zoo muaj pob zeb nyob hauv lub nrog cev na. Yog tias leej twg muaj pob zeb nyob hauv lub nrog cev no ces muab coj mus rhaub haus li ntawm ib zaug ob zaug ntawd yeej paub tias muaj los tsis muaj. Yog tias yus muaj no ces nws poob los, tab sis yus tsis muaj no ces pob zeb tsis poob. Tsis hais txiv neej poj niam, hais tias muaj ces coj mus rhaub haus yeej zoo tshaj plaws na. Tsob tshuaj no zoo li daim nplooj no zoo li nplooj kua txob ho tsis yog. Zoo heev na tsob tshuaj no, muaj coob tus sim los na pob zeb poob, kuj poob los. Ho yog nej twg ho tsis muaj tsob tshuaj li no, txhob ua siab deb tuaj noog kuv tau na.